Abantu abashomiire aha ishomero rya Kitagwenda High School beekoziremu omurimo kuhunduuza eishomero eryababangwire kubata ahu bari. Eishomero eri rikaba nirirangaanwa omu myaka ya ira kwonka ryizire niricumbagira kandi riri hakye kuta enkoma ahansi n'obu riraabe riri erya gavumenti. N'obu haraabe hariho agandi amashomero agayetoreire Kitagwenda kwonka shi go ahabw'eki gaine abaana kandi Kitagwenda abaana bagyenza nibakyendeera. Omu myaka ya 1900 n'enkumibiri, eishomero eri rikaba riine abaana barikurenga omuri 15, beitu obwahati tirikuhitsya na baana bishatu. Ekyo kya byona nituza kushutama na management y'eishomero okureebeka ngu performance yagarukaho. Niinyenda kukugambira eishomero ryaba ritaine performance, performance yahwa omu ishomero noza kushanga otakiine mwana. Tureetsire ebintu ebikwataine na tekinologiya kandi tureetsire computers, twareeta printer kugira aho ku twaburize twashaba eishomero ribe riine kuruga aha kuza nka kilometres ina kuza kupurintinga ebintu. So twarisapotinga na printers, twareeta computers kandi nituraganisa kugira ngu nituza kuguma nitwongyerayo. John Katungwa Ensitinka ori omuhwezi wa Komishona omu kitongore ky'eby'emishoro nawe owaashomeire aha ishomero eri nanda abeegi kugira emicwe mirungi hamwe n'okugumisiriza. You can do what you want and you can become what you want so long as you are disciplined, so long as you have self control. Bambateereza ahi baarabire, oku bayegyere, bakuraara omu buju bw'obunyaatsi, kare bakutworeka enaku ei baarabiremu kugira ngu naitwe tukore ki, tutungireho obuhabuzi. Gashakwa Timothy Mushabe. Paparazzi please.